Atu hatene progresu iha instituisaun ida presiza iha avaliasaun. Tanba ho avaliasaun mak bele hatene nia di'ak no nia aat. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo fó sai deklarasaun ne'e ba jornalista sira kuarta ne'e iha Sentru Formasaun PNTL Comoro katak, komisáriu rua hamutuk ho komandante sira sei serví di'ak instituisaun PNTL atu garante seguransa ba povu no país ida-ne'e. Iha progresu iha, é presizu halo avaliasaun ne'e iha tempu ohin mai. Klaru ke komisáriu foun sei halo ida-ne'e, hamutuk ho governu sei halo avaliasaun oinsá maka atu bele hadi'a di'ak liután PNTL hodi kumpre didi'ak, tantu sira-nia misaun hanesan PNTL, hodi halo seguransa ne'e ba ita-nia populasaun sira. Prezidente Repúblika dehan komisáriu foun sei halo ida-ne'e hamutuk ho governu sei halo avaliasaun oinsá mak bele hadi'a di'ak liután PNTL hodi kumpre didi'ak hodi halo seguransa ba populasaun sira. Xefe Estadu ne'e dehan progresu mak instituisaun ne'e nia moris, no progresu ida tan mak sira-nia prestasaun servisu. Emerenciana Pinto, STL News.